Pathian nih caan ṭha kan pek i biakinn ah kan phan kho in kan i pum kho lo nain online in Pathian thangṭhatnak caan kan hmuh khawh caah Pathian min kan thangṭhat. Na thaizing i hrawmṭi ding kaa thimmi Baibal ca ka van rel lai. A pakhatnak rel ka duhmi Exodus dal thum caang sarihnak le caang riatnak a si lai. Exodus dal thum caang sarihnak le caang riatnak. Cun Bawipa nih cun zeitluk in dah ka mi hna nih Izipt ram ah temhinnak an huah ti kha fiang tein ka hmuh cang. A hremtu hna nih an cung i rianfak an khinh hna ruang i bawmhnak hal in an ainak kha ka theih. An nganfahnak cu ka hngalh dih cikcek. Izipt mi hna sinin chanh i a vawlei a ṭhami le a hmun a kaumi ram i annih cu kalpi awkah ka rung ṭum cang. Cu ram cu cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram a si. A pahnihnak rel ka duhmi Korin cakuat pakhatnak dal 16 caang 13 le caang 14nak si lai. Korin cakuat pakhatnak dal 16 caang 13 le caang 14nak. Lungfim tein um u, nan zumhnak ah khan fek tein dir u, ralṭha in um u law thazaang ṭhawng in um u. Nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan seh kha tlawmpal te volume vun ṭhum deuh u law ka aw hi a thang tuk lai i atu hi a thang deuh ngai. Tlawmpal te vun ṭhum vun kan ṭhumh piak te u law. Pathian nih harnak kan tonnak chungin a kan umpi i ni thaizing ah biakinn a phan khomi si usih, biakinn a phan kho lomi kanmah Khrihfabu in siseh, kanmah Khrihfabu leng in hmun dang ka dang in ni thaizing ah online Pathian thangṭhatnak kan hmuh khawh le amah biathiang hrawmṭinak caan ṭha kan hmuh khawh caah Pathian min kan thangṭhat. Keimah zong na thaizing ah thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah tampi kaa lawm ti kha vun chim ta ka duhmi si. Ni thaizing ah caan tawite chung ruahṭi ka duhmi le tlang tar tawite tar ka duhmi cu Kanaan lam cu a har nain a theipar cu a thlum. Kanaan lam cu a har nain a theipar a thlum ti te kha caan tawite chung ruahṭi le biatlang ah tar ka duhmi a si. Genesis dal khat caang 20 le caang sarihnak ah fiang tein a kan cawnpiakmi cu minung vialte hi Pathian muikeng in sermi kan si ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Minak an si zongah, mirang an si zongah, misen an si zongah, zei bantuk minung an si paoh ah, kan si paoh ah Pathian muisam keng in ser dihmi kan si. Cucaah minung kan sinak humanity zawn ahcun mi vialte kan i khat dih. Mirang zong kan i khat i, minak zong kan i khat i, mi aihre zong kan i khat i, misen zong kan i khat dih. Mah cucu Pathian nih vawlei a ser hram thawk i mi vialte a kan sernak kan i khah dihnak humanity zawn ah kan i khah dihnak a si. Cucaah vawlei cungah hin ahohmanh a sang hlei kan um lo i a niam hlei zong kan um lo. Zohchuk ding hlei zong kan um lo i zohcho ding hlei zong kan um lo. Mi vialte hi Pathian hmai ah kan i khat dih. Asinain cu Pathian nih tluk tein a kan sermi humanity zawn ah kan i khahnak cu zeirel loin miphun pakhatkhat kha mibu pakhatkhat kha rial dip i namchuk i zeirel lo nun kha Pathian nih sual a ti i Baibal nih sual a ti i Pathian zong nih a dohmi a si. Israel mi cu kan Baibal tuanbia fiang tein kan hmuh i Egypt ram ah kum 400 le kum 30 sal ah an tang. Kum 400 le kum 30 timi cu a sau taktak. Kanmah si usilaw kum 400 hrawnghrang mi ramdang ah sal ah tang selaw kan miphun hihi kan miphun a si ti awk thlirhler awk kan um men hnga lo. Asinain kum 400 ring lo. Israel mi hna cu Egypt ram ah sal an tang nain an miphun sinak zeitik hmanh ah an thlau bal lo ti kha Baibal ca chungah fiang tein kan hmuhmi si. Sal an si fom caah, sal le an tan fom caah Egypt mi hna nih khan an duh lomi rian kip, rian hrang kip an ṭuanter hna. Cuticun nifatin te rian hrang, nilin lakah ruahsur lakah thlitu hrang lakah dinhmui hmu loin mi ramdang ah sal tangin kum 400 ring lo a ummi Israel miphun an si. Bawi sang deuh ṭuanter le reng sang deuh pek cu chim hlah u. An pa vialte kha rianhrang ṭuannak khem ah an chiah hna, cuka cun nifatin te rianhrang an ṭuanter hna. An nupile hna nih nau an ngeih tikah zeitindah an ti hna ti ahcun pa a si ahcun nan thah hna lai i nu a si lawng nan nunh hna lai. Cun fapa vialte kha Nal tiva nan paih hna lai, an fapa vialte kha an kan doh khawh sualnak hnga lo Nal tiva nan paih hna lai tiah Pharaoh le a ralkap bawi pawl nih cun order an chuah i nifatinte harnak an pek hna, an hrem hna pinah an fale zong kha pa paohpaoh kha Nal tiva i an paih hna chel, an hrawh hna chel, an thah hna chel, cuticun harnak tampi an rak tong. Kum 400 ring lo sal an tang nan vawlei cung an hohmanh bochan ding an ngei lo. Anmah chuahchanhtu ah aho miphun hmanh nih an zuan hnawh kho nain an chuah kho hna lo. Cucaah amah Pathian hrimhrim nih khan cu rian cu a thawk i Moses a pu Jethro sinah Horeb tlang i tuu le meheh a cawngh cuahmah lioah Pathian nih a va ton i ka mi hna Egypt miphun sinah sal an tannak le an temhinnak le an aihramnak kha fiang tein ka hmuh cang. An aihramnak kha ka sinah a phan i cucaah cun nangmah hi cu ka mi hna Israel mi hna Egypt sal tannak chungin chuahtu na si lai i cu chanhchuhnak chanhchuahnak rian cu nangmah nih ṭuanvo na lak lai tiah Moses kha Pathian nih rian a fial. Cucaah a kan rial diptu hna kuttang in chuahchanhnak rian ṭuan hi Pathian thawkmi rian a si i Pathian fialmi rian a si ti kha Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak. Hi zawn ah hin lung awṭawm awk um lo, a si hnga ma si lo ti awk zong a um lo. A kan rial diptu hna, ningcang lo in a kan tuahtu hna uknak chungin chuahchanhnak rianṭuan hi Pathian nih thlua a chuahmi si i Pathian fialmi rian a si ti kha fiang tein kan Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Pathian nih Moses sinah ka mi hna an temtuarnak le Izipt mi hna nih an hremnak hna kha ka celh ti lo i nangmah nih hin na va chuah hna le nangmah kha keimah nih kaan umpi lai tiah Moses sinah Pathian nih a timi a si. Exodus dal thum caang sih chungah cucu fiang tein kan relmi a si. Zeitluk in dah ka mi hna kha Izipt mi hna nih an hrem hna, rian har rian fak an ṭuanter hna, sihmanhsehlaw cu hna sal an tannak chungin keimah nih ka chuah hna lai ti kha Pathian bia a si. Pathian khuakhan ning le minung khuakhan ning aa hi dan khawh ning hi Pathian nih cuti a ti cang ko si ahcun kanmah duhnak ahcun vancung khin a ralkap khi run thlah thluahmah hna sehlaw vawlei cung hriamnam ṭha bik khi a ralkap pawl cu hei pe hna sehlaw cu a ralkap pawl zong cu kuan le meithal nih a taih lomi thirphaw angki hrukter hna sehlaw kan mitka le kan hmaika khin Faraoh ral pawl Faraoh ralkap le a miṭhi le lang pawl hi hei that cuahmah hna sehlaw kanmah nih kan duh tuk hnga. Asinain Pathian khuakhan ning cu cutin a si lo. Isaiah chungah nan thil ti ning le ka thil ti ning cu van le vawlei an i hlat bantuk an i hlat tiah a chimmi kha a si taktak. Pathian nih ka mi hna ka chuah cang hna lai tiah bia a chim cang ko nain vancung in ralkap a thlah hlei hna lo. Cun zei bantuk hriamnam zong va la len in cu Faraoh ralkap pawl cu an mit ka le an hmai ka an ci hmih dih kha nak a tuah hlei lo. A tuahmi cu zeidah a si ti ahcun thetse ramcar chungah cu a miphun hna a chuahmi hna cu kum 40 a hruai hna. Kannih duhnak ahcun thetse ramcar zong kal hau lo, ral zong va tuk len hau lo, nuclear hriam hriamnam maw, ral tuknak vanlawng maw, meithal ṭhaṭha hei pe duak hna sehlaw a tuah khawh tuk ko cu mu Pathian nih cun. Egypt Pharaoh siangpahrang le a ralbawi vialte cu chikkhat te an ci hei hmit sehlaw, hei that sehlaw kan duh taktak hna. Asinain Pathian khuakhan ning cu cutin a si lo. Thetse ramcar chungah kum 40 a hruai hna, tinṭan a pek hna, training a pek hna i cuticun Pathian nih Israel mi hna a chanhchuah hna. Anmah ke tein a kalter hna, anmah kut tein ral dohter hna, an pawngkam mi vialte tei khawhnak ding caah amah nih lam a hruai hna. Cucu Pathian thil ti ning le Pathian rianṭuan ning a si. Egypt ram in Canaan ram hi atu ahcun ṭhancho chan a si cang caah kum 40 an rak kalmi kha Filik khengtlang vel in kum 40 an rak kalmi kha atu ahcun Baska kal ah suimilam 16 ah phanh khawh a si. Egypt ram in Canaan ram cu Baska in suimilam 16 ah phanh khawh a si. Suimilam 16 cu Rangkun in Hakha can hrawnghrang te lawng khi a si. Mah cu tluk i a nai komi cu Pathian nih kum 40 training a pek hna i kum 40 a hruai hna. Zei ruang dah mah cu tluk a naimi cu kum 40 cu Filik khengtlang vel cun a kalter hna hnga? Baibal ah ummi cu tihin a um. Mah cu Israel mi hna cu thasrem car i an kal lio ah khan Kanaan ram phanh khawhnak ding ca thasrem car an tan lio ah khan ral an tu lai, harnak an tong lai, an zaw an fak lai i an lung a dong sual lai, an i let sual lai ti an phan caah cu lam cun a hruai hna te Baibal ca fiang tein um. Cucaah kan i tinnak hmun kan phanh hlan ah lungdongh hi Pathian duhmi si lo ti hi Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak. An lung a dong sual lai i an i let sual lai, an kir sual lai ti a phan caah lam naite a si ko nain kir kho lo dingin kum 40 thasaram car chungah a hruai hna. Number 26 51 ah hi Israel mi hna hi pa lawngte hi 6,130 an ti si. Nu le ngakchia an rel rih hna lo. Hlan lio ah hin minung an rel hna tik paoh hin nu le ngakchia rel rak um lo. Cucaah cun hi Israel mi hna Moses nih a hruaimi hna hi pa lawngte 6,130 an si tikah nu le ngakchia he rel ahcun million 2 ring lo cu an si hrimhrim lai. Mah cu million 2 ring lo kum khat a si lo, kum hnih a si lo, kum 40 chung bak khual lam i ramlak i hruai cu zeitluk khin dah rak har hnga hei tuak hmanh u. Anmah lawng an si rih lo, an tuu, an meheh, an caw vialte an i kalpi rih hna. Cu lakah an pawngkam miphun dang nih an kalpa an rak doh cuahmah hna i zeitluk khin dah an va har hnga, zeitluk khin dah lungdong a va si hnga. A nennomi le milungdongh fawi caah cun ai cawhnuk le khuaihli luannak nan timi hi um ko seh, hi tluk harnak ton ko bu ah hin ka zuam lo, nan duh le nanmah lawng va kal ko ti lungdongh i lampi ah um i a caan caan ah mah le mah hmanh suicide, mah le mah hmanh i thah duhnak thinlung a chuak kho tiangin harnak tampi an rak tong. Moses nih Israel mi vialte cu chuah a timh hna i mi cheukhat nih an timi cu kum 400 ring lo kan um cang i kannih cu sal sinak khi kan i ziak ko cang i vai kan kal tak ko, nanmah lawng rak kal ko tiah mi tampi nih an rak ti. Asinain Pathian bia si ruangah Moses nih Pathian nih dawkaw hi saltannak chungin chuah an duh hna cu tiah a chimh hna caah Sukkot timi Egypt ram in an i thawh i minung million 2 ring lo cu Moses nih a hruai hna. Nikhat cu Baal Zephon timi nelrawn an phan, cuka cun riahhmun an khuar i cuka an riah cuahmah lio ah cun Egypt Pharaoh siangpahrang le a ralbawi pawl nih rangtum ṭhawngṭhawng rangleng ṭha ṭha he Israel mi an tli an zam dih cang ti an theih tik an rak dawi hna i cu nelrawn ah cun Baal Zephon timi nelrawn ah cun an rak phak hna. An hmai ah zeidah um ti ahcun an hmai rili sen a um i cu rili sen tan khawhnak ding ca zingoh tinbaw zong an ngei lo, vokkuang lawng zong an ngei lo, tilio zong an thiam fawn lo. An hnulei zeidah um ti ahcun Pharaoh siangpahrang a ralbawi hna rangleng ṭhaṭha he vainam saupipi he an an hngawng pheh dih ding le sam dih dingin aa timmi an hnulei an um. Cu tikah minung tampi nih Moses sinah cun tihin an ti: Egypt ram ah khan thlan hmun a um lo caah maw hi thasaram ah hin hitihin thihter dih na kan timh? Hi thasaram minung hohmanh um lonak, kan thlan zong ahohmanh an hei hmuh ti lonak hmun i thihnak cun Egypt saltannak chungte um kha kan duh deuh ko dang ai. Kan kal hlan ah pei hitin kan rak in ti cang kha. Harnak kan tong tuk lai, kan tuar tuk lai, kan tem ing tuk lai. Um ko usih. Egypt sal chungah hin rian an kan fialmi paoh hei ṭuan sawhsawh ko sih tiah kan rak in ti kha. Kan in chimhmi na ngai lo in hin kan ton taktak cang hi. Kan tem tuar tuk cang hi. Kan ing tuk cang hi. Mah lai kan hngalh caah pei hi rian na thawk lai khan bia kan rak in delh kha tiah minung tampi nih an rak ti. Hi hna pawl he ka ruahnak ah biasipher ṭhung taktak phun pawl an si lai dah. Ram riah lio i hawi ramtang le burbuk le thingram tang i san pel lio ah ramtang i sapel zong a zuam ve ṭung lomi hawi nih sa hun ka ai bu kan hun tlunpi tikah a liang le vang co a duhmi pawl phun an si lai. Mi kut in rul tlaih aa timmi phun an si lai dah. Cu hna pawl nih cun Moses cu hi lai hi pei kan hngalh cu kan tem tuk lai, kan tuar tuk lai, kan ing tuk lai tiah kan rak in ti lo mei? Atu cu kan hmaika relation nih a kan kham i relation kan tan kho ti lo. Kan hnulei ah kanmah kan thattu ding Egypt ralkap pawl an dir cang. Zeitindah kan nun lai tiah Moses cu an zai hnawh i Moses cu an ti. Moses nih a timi hna cu ni thaizing i ka relmi Exodus chung ta a si. U le nau hna, nan thinphang hlah u. Bawipa nih kan cungah zeidah a tuah lai ti kha hngak ko u. Bawipa nih kan cungah zeidah a tuah lai ti kha hngak u law lungdai tein hnangam tein um ko tiah a ti hna. Kan biakmi kan Pathian nih Israel mi hna caah minung tuaknak an lamdang zeihmanh a um ti lo, thi dih ding dirhmun an si lio ah Pathian nih a timi cu na ṭhiangṭhunh kha hler law na kut kha rili sen chung kan zo tuah tiah Moses cu a ti. Moses nih a ṭhiangṭhunh ro pakhat te cu a hler rili sen chungah a zo tikah cu rili sen cu or le ke ah vanpang chon bantukin aa chong i a laifang cu thasa ro ah a cang ti si. Cu thasa ro chung cun Israel mi sing million 2 ring lo cu dam tein tluang tein an chuak kho. Egypt Pharaoh siangpahrang le a ralbawi pawl nih an hun dawi cuahmah hna i cu rili sen chung an luh lio ahcun an rangleng kha rang tein tli kho loin Pathian nih nawncek in a fenter hna i duhsah te khin an kal i rili i an zapi te an phanh dih tikah kan biakmi kan Pathian nih cu rilipi cu amah ningin Moses kha na kut kha hler ṭhan na ṭhiangṭhunh kha rili sen chungah hei zam ṭhan tuah tiah a ti i a kut cu Moses nih a hler ṭhan ṭhiangṭhunh ro cu hei zam ṭhan tikah cu rili cu tuan i a luan kel ning tein a luang ṭhan i cu Egypt mi vialte hna cu rili sen nih a fenh dih hna ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Kan biakmi kan Pathian hi minung nih a si kho lo tiah kan ruahmi a siter khotu Pathian. Minung nih hi cu a si kho bal ti lai lo tiah kan ti hnu zongah anih caah cun thil meme lo te a si ti kha Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak. Nihin ah kan tonmi harnak hi ahohmanh nih hi bantuk harnak kan rak tong te lai tiah kan rak ruat lo. Harnak kan tong lai kan ti hmanh ah hin hin kan tonmi taktak cu a si lai tiah hohmanh nih kan ruat lo. Nizan ti ni i thlantlang i kan tonmi harnak vialte hi ahohmanh nih chun mang zong kan rak manh ngam lomi kan thluak zong nih a rak phanh lomi a si. Laimi nih inn le lo kan sak tikah kan paw kan i reh i inn kan rian tiah kan nu kan pa nih an rak ti tawn. A sullam cu inn le lo hi kan caah sunglawi tuk inn le lo kan sak tikah kan ngaih lo tiang in do kan cawi i cuticun inn le lo a rianmi miphun kan si. Kan caah sunglawi taktakmi kan si. Cucaah inn lo kan rian lio ahcun kan paw dawkaw kan i ṭem cu kan tai dawkaw kan i reh cu tiah kan nu kan pa nih an rak kan ti tawn. Cu kan cah sunglawimi kan inn le kan lo vialte cu mei in an kan duahpiak dih, an kan khanghpiak dih. Cun pastor te hi zeihmanh kan si lo nain a min te pastor te kan si ruangah kan miphun chungah upat hmaizahnak nan kan pek i nan kan upat nan kan ṭihzah taktakmi kan si ve. Kanmah nih kan i hlawh ruangah cun a si lo. Cu tluk in kan upatmi hna zong cu meithal in uithi le arthi in an kan kah an kan thahpiak i cu kan ngaih a chiat tuk le kan mitthli a tlak cuahmah lio zong ahcun hnemhnak bia kaa khat hmanh zong an chim in an phuang lo. Zei he dah lawh tiah cun kan hma a linso cuahmah mi cung i acid toih bantuk khi a si. Mah cu tluk cun kan ral pawl nih hin kan cungah rian an ṭuan i an tuah. Nizan nai i Thantlang i an kahmi hna kan pale hna kha zan mui hlan deuh te ah an kahmi hna a si i zan khuadei te ahohmanh nih an ruak lak ngam loin motor cung te ah cun a thaizing zing ah an ruak an hlawm hna. Mi sawsawh an si lo. Lam cungah vak sawsawhmi an si lo, zuri sabah zong an si lo. Kan miphun kan ruak kan fimtawltu le kan miphun a kan kilvengtu kan nun a kan hrawmtu an si. Thi bon in thi hna sehlaw zeitluk sunglawi in dah an ruak kan culmawi hna hnga le kan sunhlawih hna hnga. Asinain cu hna cu motor cungah an kah men ko hna i an ruak te hmanh fimhlawm ngam loin zan khuadei cu motor cungah cun an ruak a um. Mah cucu nihin i kan ton cuahmahmi harnak, nihin i kan ton cuahmahmi temhinnak a si. Egypt pawl nih hin Israel mi pawl cung an tuahmi thil pakhat te kan cah thazaang a si rua tiah ka ruahmi pakhat cu Egypt pawl an ruahnak ahcun fak khun in kan hrem hna lai i fak khun in kan rial dip hna lai i an cungah harnak fak khun kan pek hna lai an lungdong seh tiah Egypt pawl nih an rak ruah. Asinain kan Baibal nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu Egypt Pharaoh siangpahrang le a ralbawi pawl nih Israel mi kha fak khun an rial dip hna deuh paohpaoh ah hin Israel mi lungrualnak a ṭhang chin a karh chin ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Cucaah kan ral pawl nih an hngalh lomi cu hi harnak fak kan pek hna tikah hin an ṭih an kan ṭih lai, an lau lai, an ther an phang lai, an lung a dong lai tiah an rak ruah nain Baibal nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu harnak kan ton deuhdeuh paoh ah kan i funtom chinchin. Harnak kan ton deuh paoh ah kan tha chuak chinchin. Cucaah nihin i a mui tukmi, a har tukmi, kan phorh a rit tukmi zong hi kan miphun funtomnak ding caah, kan miphun luatnak ding caah Pathian nih a hman khawh ti hi Baibal ah fiang tein a kan cawnpiakmi si. Cucaah nihin i kan ton cuahmahmi cung zongah lungdongh loin um ding kha cucu a biapi taktakmi a si. A sung ding tiah aa ruatmi hmanh an lung a dongh lo lio ahcun a awng ding tiah aa hngal komi cu zei ruang dah kan lung a dongh lai ti hi cucu cu kanmah le kanmah thazaang kan i pek a hau. 1650 lio ah hin Mirang Baibal thiamsang Thomas Fuller timi nih ca pakhat te rak ṭial i cu ca pakhat te rak ṭialmi cu a bia pakhat te a hmanmi nihin tiang biaroling a simi cu The darkest hour is just before dawn. A mui bik lio caan kan timi khi khua dei lai te dawkaw si cu ti a rak ṭial i mah cucu nihin tiang te biaroling a si i nihin tiang te biasunglawi a si. Kan ca a mui taktak, kan ca a har taktak, kan phorh rit taktak. Nain hi hmelchunhnak hi zeidah a si tiah cun khua dei dengmang cang, khua dei dengmang cang. Hi muihnak fak bik pin ah hin a ceumi khua kan ca sunglawimi um ko ti kha cucu fiang tein Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Pathian nih Kanaan ram kalnak lam hi amah thawkmi a si nain zeihmanh tuah lo tein fawi tein Pathian nih a rak pe hna lo. A sunglawimi thil paohpaoh hi fawi tein hmuh khawh an rak si lo. Cucaah Israel mi hna zong kan biakmi kan Pathian nih cawhnuk le khuaihliti luannak ram Kanaan ram ah Israel saltannak in a rak hruai hna nain anmah ke tein a kalter hna. Anmah kut tein ral dohter hna. Asinain cu ral dohnak le cu ke kalnak ah cun Pathian nih a hruai hna. Zan ah khua an hmu sual lai lo tiah ti i mei ceu in a hruai hna. Chun ah ni nih a linh sual hna lai ti i vanrang in a hruai hna. An paw a ṭam caan ah mana changreu a pek hna. An ti a hal caan ah lung chungin ti a chuahter. Sa an hawt tuk lio i Egypt i an um lio i sa an hawt tuk lio ah sa ei dingah nimte tampi a thlahpiak hna. Cuticun Pathian nih rian a ṭuan i cuticun Pathian nih lam a hruai hna. Nihin kan tonmi harnak, nihin kan tonmi temtuarnak vialte chung zongah hin kan phorh a rih ruangah hin, kan mitthli a tlak ruangah hin, kan thil a rih ruangah hin Pathian nih a kan kaltak a si lo. Hi harnak pinlei ah hin ceunak um i hi harnak nih hin kan nun zum harter dingah tinhmi a ngei ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Cucaah Korin cakuat dal khatnak cang cakuat pakhatnak dal 16 cang 33 cang 14 chungah Paul nih hitin a ti: Lungfim tein um u, nan zumhnak ah khan fek tein dir u, ralṭha in um u law thazaang ṭhawng in um u. Nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u. Nihin kan ca biapi bikmi cu zeizong vialte thil te khotu kan Pathian cung kan zumhnak hi kan tonmi harnak nih hin thluhril hlah seh, hna hnawh hlah seh, a biapi taktak kan zumhnak fek he hmai ah kal usih. Kan tinhmi kan phanh hlan ah lampi ah tluk nga le lungdongh le zutvat phun in um sual hlah usih. Kan tinhmi kan phan hrimhrim lai. Cu kan phanh khawhnak ding caah pumpak larnak le pumpak lar langhnak hlawt in dawtnak in kanmah le kan ti khawh tawk cio rian ṭuan usih. Cuti kan tuah si ahcun nihin i kan duhmi zalonnak, nihin i kan duhmi dinnak felnak kan phan hrimhrim lai. Nihin i kan cawlcanghnak vialte zongah hin Pathian nih a kan umpi lai i cu teinak cu kan phan lai. Kanaan lam cu a har hringhran nain a theipar cu a thlum. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh.